Question first. Central idea of the poem. The poem The Nightingale and the Glowworm is based on the idea live and let live ਕਿ ਇਹ ਕਵਿਤਾ ਇਸ ਵਿਚਾਰ ਉਤੇ ਆਧਾਰਿਤ ਹੈ ਕਿ ਜੀਓ ਅਤੇ ਜੀਣ ਦਿਓ. The poem carries a lovely lesson for mankind. ਇਹ ਕਵਿਤਾ ਮਨੁੱਖਤਾ ਲਈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਸਮੋਈ ਬੈਠੀ ਹੈ. ਉਹ ਮੈਸੇਜ ਕਿਹੜਾ? Every object of nature, living or non-living, is useful in its own way. ਕਿ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਜੀਵ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਨਿਰਜੀਵ ਉਸ ਦੀ ਆਪਣੀ ਹੀ ਮਹੱਤਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. Everyone has a talent. ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ 'ਚ ਹੁਨਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. For the world to be happy and prosperous, one must learn to coexist with others in a spirit of mutual respect and understanding. ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਅਤੇ ਉੱਨਤ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਆਪਸੀ ਆਦਰ ਅਤੇ ਸਮਝ ਦੀ ਸਹਿ ਹੋਂਦ ਸਿੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. One should be free to make the world beautiful, let no one be harmed. ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਆਜ਼ਾਦ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਇਸ ਵਰਲਡ ਨੂੰ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹੈ. ਆਓ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾਵੇ. ਨੈਕਸਟ, what did the nightingale do throughout the day? ਬੁਲਬੁਲ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਆਨਸਰ, the nightingale sang the whole day, making the people happy. Next, why did the nightingale stop singing in the evening? ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਉਹ ਗਾਣਾ ਬੰਦ ਕਿਉਂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ? ਆਨਸਰ, the nightingale stopped singing because he felt hungry. ਕਿ ਬੁਲਬੁਲ ਗਾਣਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. Next, how does a nightingale beautify and cheer the night? ਇੱਕ ਬੁਲਬੁਲ ਰਾਤ ਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅਤੇ ਸੁਹਾਵਣਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ? ਆਨਸਰ, it cheers and beautifies the night by singing and making the people happy. ਕਿ ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮధుਰ ਗਾਣੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ. Next, how does a glowworm beautify and cheer the night? ਇੱਕ ਜੁਗਨੂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁੰਦਰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ? ਆਨਸਰ, a glowworm beautifies and cheers the night with his light. ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਤ ਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅਤੇ ਖੁਸ਼ਨੁਮਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ. Next, how does the glowworm plead his case with the nightingale? ਕਿ ਉਸਨੇ ਬੁਲਬੁਲ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਹਾਲਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ? ਆਨਸਰ, the glowworm pleaded that nightingale should not kill him because both are the creations of the same divine powers. glowworm ਨੇ ਨਿਵੇਦਨ ਕੀਤਾ, ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਬੁਲਬੁਲ ਨੂੰ ਉਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਸੇਮ ਰੱਬੀ ਤਾਕਤ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੈ. and that they bring cheer to people with different qualities. ਅਤੇ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗੁਣਾਂ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ. one with music and the other with light. ਇੱਕ ਜਣਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜਾ ਆਪਣੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ.